tu siab kawg thiab. Kuv tu siab os, tsis paub tias nej puas tu siab tiam sis kuv tu siab heev. Tus twg tuaj qhov no mas kuv khib khib mas kuv xav kom sawv daws txhob plam Vajtswv li. Peb mus saib ib qho ntxiv uas Yauxej tau tiv ib qho ntxiv thiab. Tshooj 39, 39 nqe 8 txog 15. Mas no mas nws hais li no. Nqe 8 txog 15, tib tshooj, tib phau. Yauxej tsis kam, Yauxej hais rau Pautixas tus poj niam hais tias, no mas yog thaum uas twb raug muag mus rau teb chaws Iziv uas, yog peb nyeem cov los mas twb raug muag mus rau teb chaws Iziv uas nws twb raug mus ua qhev uas nws raug ua ib tug uas mus saib xyuas tus Pautixas no lub tsev uas nws yog ib tug nom loj nyob hauv lub tsev lawm. Txhais tau hais tias thaum lawv muab nws muag mus mas cov ntawd muab nws coj mus muag ua qhev rau teb chaws Iziv thiab no. Lawv mas lawv yog tub lag tub luam mas lawv tsis coj nws, tiam sis lawv coj nws mus muag tau. Ces thaum uas nws raug muag mus ntawd lawm no ces txhais tau tias nws raug muag mus ua qhev rau hauv ib tug vaj ntxwv, rau hauv ib tug nom lub tsev. Ces thaum nws ua zoo ces tus nom ntawd, Yauxej ua zoo thiab Yauxej hlub Vajtswv ces tus nom ntawd pom hais tias Yauxej lub neej zoo nkaus li nws yog ib tug neeg uas ncaj ncees heev. Ces nws thiaj li tsa Yauxej los ua tus uas saib tag nrho nws lub cuab tam. Yog muab hais no mas hais tias tshwj kiag yam uas yog nws tug lossis nws tus poj niam xwb no mas. Ces nws thiaj hais li no tias, Yauxej tsis kam, Yauxej hais rau Pautixas tus poj niam hais tias, koj ua tib zoo xav zoo zoo saib, txij li thaum kuv los nyob hauv tsev no, kuv tus tswv yeej tso siab plhuav tsis nco txhawj ib yam dab tsi li. Nws muab 100 tsav yam uas nws tso rau kuv saib xyuas. Kuv yog tus uas kav tag nrho lub tsev no ib yam li Pautixas. Txawm yog kuv xav yuav yam dab tsi los kuv tus tswv yeej pub kuv yuav, tsuas yog nws tsis pub kuv ze koj xwb. Kuv tsis kam ua li koj hais, yog kuv ua li ntawd yog kuv ua txhaum Vajtswv ntag los sav. Txawm yog Pautixas tus poj niam pheej niaj hnub thov kom Yauxej mus nrog nws pw los Yauxej tsis kam mus. Tom qab ntawd muaj ib hnub Yauxej mus ua hauj lwm hauv tsev raws li nws ib txwm ua. Hnub ntawd tej tub mab tub qhe tsis muaj ib tug nyob tsev lawm. Pautixas tus poj niam txawm tuav nkaus Yauxej lub tsho rub ruaj ruaj thiab hais tias, koj cia li mus nrog kuv pw. Tiam sis Yauxej cia li hle hlo Yauxej lub tsho tsuj tseeb tseg khiav tiaj lias mus nraum zoov. Thaum Pautixas tus poj niam pom hais tias Yauxej hle lub tsho tseg khiav tawm dua nraum zoov lawm, nws txawm cia li hu tawv tawv kom nws cov tub qhe los cuag nws. Nws hais tias, nej sim saib, Pautixas coj tus niag neeg Henplais ntawd los ua saib tsis taus peb. Nws cia li los hauv kuv txaj thiab yuav nrog kuv pw. Thaum kuv qw tawg ntho tawv tawv, nws cia li tawm plaws khiav tso nws lub tsho rau ntawm kuv no. Ces yog peb muab saib ces txawm li ntawd Yauxej raug muag mus rau teb chaws Iziv los Yauxej qhov kev ntseeg tseem ruaj khov heev. Yog muab hais tias nws nce ib theem ntxiv lawm, puas yog? Thaum ua npau suav xwb mas tsis tau zoo txaus, muag kiag mus teb chaws Iziv mas ib theem ntxiv lawm. Thaum uas nws ua lub neej ncaj ncees rau hauv Vajtswv es nws kam tiv txhua yam, txawm yog ua qhev xwb los nws ua es nws txaus siab hlo. Mus txog thaum uas tus nom ntawd kam txiav txim siab muab nws los ua tus saib xyuas lub neej. Txawm li ntawd los tseem muaj ib qho uas hnyav kawg nkaus uas yog tus poj niam hauv lub tsev hauv cia li nyiag nyiam thiab. Tiam sis txawm li ntawd los Yauxej tuaj yeem txiav kom tau qhov ntawd tawm li. Peb tib neeg lub siab mas yam ntawd yeej yog yam nyuaj kawg, puas yog? Puas yog? Yam ntawd yog yam uas nyuaj kawg nkaus rau ntawm tib neeg. Tiam sis Yauxej txiav txim siab hais tias, yog kuv ua li ntawd rau koj, kuv tus Vajtswv yuav rau txim rau kuv. Nws ntshai Vajtswv thaum hnab no, ces nws thiaj txiav txim siab khiav nraum zoov lawm. Txawm li ntawd los tseem tau txim ev thiab, tiam sis nws tsis yws li, nws tiv li ntag. Tsis ua cas, rau qhov kuv yeej ua ncaj ncees tiag, puas yog? Peb txhua tus ua ncaj ncees los peb puas yeem tiv mas peb yeej kam. Kuv kam thiab os, yog kuv ua ncaj ncees lwm tus liam kuv, kuv yeej kam kawg. Tiam sis yog yus ua txhaum no muaj ntsis tshee thiab yog. Yog yus ua txhaum no los yus muaj ntsis tshee thiab os. Ces nco ntsoov tias Yauxej txiav txim siab tiv tej no li, txawm yog raug luag iab liam los tiv li, tsis yws Vajtswv li. Peb pom theem no Yauxej puas yws thiab? Txawm li ntawd los Yauxej tsis yws li, tiv mus txog qhov muab kaw rau hauv nkuaj, mus txog qhov yuav muab tua pov tseg los nws tsis qaug zog li. Ces yog peb pom mus lawm yav tom ntej no mas peb pom hais tias thaum ob tug tub teg raug kaw mas Yauxej rov qab ua npau suav pom txog ob tug ntawd tes hauj lwm thiab. Ces txhais tau tias txog thaum kawg nkaus Yauxej raug tsa los ua vaj ntxwv Falaus tus tuam thees, raug los ua tus kwv xam ntawm ib sab.